Guarda quì, oh. È bè, ma cumu messu novu? Perchè quessu ùn hè micca abbastanza. Sse fiure, fatte à a fine di l'anni 80, mostranu l'omu chì era in terra murrutu. Sempre prontu à sparte una stonda cù i zitelli di u so paese, di Loretu è di Casinca. Durante a so vita sana, a trasmissione hè stata un puntellu. Da u so travagliu in e scole per amparà a lingua corsa à i più giovani, à i so scritti à centinaie chì fermanu in mente à tutti. A Filetta, Antoniu Chiosi o i Muvrini sò stati i primi à metteli in musica. Felì, ellu, avia 20 anni quand'ellu hà scuntratu Ghjanteramu Rocchi, primurosu di cunnosce à quellu chì l'accumpagnerà durante tutta a so carriera. À principiu sò soprattuttu e parolle d'un testu chì tandu l'avianu toccu, quelle d'Un'isula cusì. Un'isula cusì, e cime incurunate di faldi tone bianche, u sole stampava. S'hè passata veramente cusì. Eiu un ghjornu leghju un testu chì l'avia dunque scrittu, chì si chjama Un'isula cusì. È u chjamu per sapè s'o possu travaglià nant'à stu testu. È mi dice: nò, ùn poi micca travaglià nant'à stu testu, tandu ùn u cunniscia micca troppu, eh. Nò, ùn poi micca travaglià nant'à stu testu, perchè sò i giovani di Loretu, avia caspatu uni pochi di giovani, ellu, per falli cantà. Ùn poi micca travaglià nant'à stu testu, nò, mai ch'ella sia. È quale hè chì t'hà fattu vede stu testu? Pocu impreme, ma s'è tù voli travaglià, collaburu, quand'è tù voli, eiu sò dispunibule. Eccu, è dunque l'aghju chjamatu l'indumatina per dì li, bon, vulerebbe travaglià, ma s'hè veramente passata cusì, eh. Qualchì annu dopu, averà l'occasione di cantà anch'ellu nant'à a scena. Dopu à sti primi scontri, un travagliu cumunu durante 3 anni in Loretu, nascerà a prima canzona cumposta inseme, Terre è onde. Mi sò trovu faccia à un gigante, ma un gigante chì ùn hè mai statu avaru nè di u so sapè, nè di a so sperienza, o di e so sperienze. È cusì hè nata una prima canzona. Eiu cantava tandu cù i Surgenti, è sta canzona l'emu cantata cù i Surgenti, dopu eiu l'aghju cantata sicura, eh. Si chjamava, si chjama sempre Terra è onde. A toia l'isula ti move trà celu è mare in lu turchinu, è vele unfie di marinu, sempre in cerca di sponde nove. Sogni di tuccà qualchì lidu, duv'ellu si campa beati, à u sole scalzi è spugliati, siti l'isula paradisu. Questa era a prima. A prima d'una longa seria, una cullaburazione senza pari cun quellu chì hè diventatu un amicu, un fratellu. 32 anni passati à fiancu à fiancu, più di 150 tituli è una decina di dischetti. Una cumplicità, un metudu di travagliu particulare trà i dui omi cumplementarii. Felì cumpunia capunenze è meludie prima di prisentalle à u pueta. Da U Corsu di Calamè à A Casinca, passendu per I Mediterraniu, opere maiò cunnisciute da tutti i Corsi. È à mezu à queste ci si trova Golu. Emu principiatu à cantichjà, è emu cantatu sicuramente sinu à 4 o 5 ore di matina inseme. Si passava spessu cusì, eh. È dunque n'hè surtitu una canzona chì tuttu ognunu cunnosce oghje. Monte Cintu mia, è friscura è purezza, falcu salti saltendu da teppa à cudalone, sò u fiume, sò u Golu, di fole è di passione, ma pocu à tè ti preme, o Senna, à tè fiumone. A so ispirazione, Ghjanteramu Rocchi l'acchiappa in i so lochi. Un ripertoriu di canzone chì tocca tutti i temi, fatti di sucetà, canti d'amore o per fà more, senza ùn scurdassi mai di cumpone per i zitelli. Quandu mi sò statu o à occupà mi di i zitelli di u paese, per a lingua corsa, hè naturale ch'o duvessi cantà, era naturale, po i zitelli cantanu, sò cum'è l'acelli, basta à sapelli piglià. Ma canzone per elli eranu poche. U ripertoriu corsu ùn avia, à parte e nanne, ùn avia tante canzone per i zitelli. È ci hè vulsutu à falle. È i puemi dinù. È possu dì chì hè cusì ch'aghju principiatu à interessà mi à a canzona corsa d'un antru versu. Micca di u versu tradiziunale, ma di un versu chì ùn avia ancu fattu u so locu, ma chì ci vulia ch'ellu fussi. Ci campanu i mei, inseme d'oghje eri, fattu ceppu ed eredi, senza aspettà trufei, ci campanu i mei.